Tõeliset võitjad on need, kes nihutavad takistuste kaugemaid piire. Tere, head kuulajad, veebruarikuus. Eesti Paraolümpiakomitee ja Delfi koostöös läheb eetrisse raadiosaade Tõelised võitjad ning selle valmimist toetab Malta Ordu sihtasutus Eestis. Minu nimi on Maikel Mõttus ja sõbrapäeva õhtul on minuga siin ka kolleeg Jüri Lehmets. Tervitus. Tervitus. No ja loomulikult on meiega siin stuudios taas kaks tubli para sportlane. Herra Robin Liksor, tere õhtust, Robin. Tervist. Noh, kas oled väga kurb, et pead seda tänast õhtud meiega siin veetma? Ei ole, selles mõttes ju podcasti kogemus kui sellist ikkagi väga ei ole, et see on alati uued kogemused on ju toredad. No siis on suurepärane, et me saame seda võimalust sulle täna pakkuda. Aga teekski küsimustega siis kohe algust, et teemasse ilusti sisse minna. Kuidas sa sattusid enda valitud spordialaga tegelema ja kaua sellega tegelenud oled? Pikk lugu on siis põhimõtteliselt see, et esimest korda ujumisega puutusin kokku 5-aastaselt. Kui vanemad mind ujumise algõpetusse panid ja seal ma mõned aastat käisin, kuni enam-vähem ujumise selgeks sain. Ja siis peale seda hakkasin tegelema rohkem kergejõustikuga. Siis kui läksin 3. klassi, siis oli meil ujumise algõpetus koolis ja sealne treener ütles mulle, et ma võiksin ujumist ikkagi proovida, et tuli kuidagi juba hästi välja. Siis jõudsin treeneri Õnne Polissinski juurde ja sealt hakkasin edasi treenima ja praegusel hetkel treenin siis Kalev ujumiskoolis Mart Mandli all ja aastaid kokku, noh keeruline matemaatika, kas nüüd hakkasin 5 aastat? No ümarda natukene. No ütleme siis ümaralt 20 aastat. 20 aastat ja kui vana sa ise oled? Ma ise olen 24, no. No väga, väga tubli, meie sellist ujumistaaži ette näidata. Ei ole. Jaa. Aga tore, et sa ikkagi jõudsid siis selle juurde tagasi, mis võibolla alguses tundus, et pole päris see, aga nüüd tuleb välja, et on täiesti sinu teema. Mm-hmm. Aga mäletad su esimest treeningut, et mis emotsioonid jäid esimeselt võistluselt kõlama? Esimeselt võistluselt? See toimus Tšehhis ja ma arvan, ma olin 12-13 kusagil seal ajavahemikus. Ja ega alguses esimene sõike väljamal ole võistus ongi see, et ega närv on suur ja pinge on peal ja ei tea, kus olema pead ja mis, mida tegema ja kuidas, aga noh, treenerid tavaliselt on selles juba vilunud ja oskavad ikkagi suunata, et kuhu minna ja mida teha, et sellepärast need treenerid ka seal ju on. Just, aga just ka see esimene treening, et kuidas sul see meeles on, et... Esimene treening, võt... Hästi ei ole või? Selgelt enam ei ole. Ei ole. Kuna nendega on see, et noh, ujumistrenni on juba piisavalt palju olnud selja taga. Et on, aga eks ma arvan, et see esimene ujumistrenn, eks ta oli ikkagi natukene jällegi hirmus, et noh, väikse lapsena on ju uued asjad alati natukene hirmsed. Et noh, jällegi see uus keskkond ja mis ma tegema pean ja kas ma ikka saan õigesti aru asjadest ja selline, aga eks ta ajapikku ju tuleb ja sealt töötad edasi. Aga kuidas üks ujumistrenn üldse välja näeb? Kuidas üldse üks ujumistrenn välja näeb? Natukene. Üldiselt lihtsakoeliselt on see, et alguses võimled ennast basseini kõrval soojaks, hüppad basseini, siis teed basseinis soenduse. Siis on nii-öelda sõike põhiosa, mis on siis sõike tavaliselt intensiivsem ja kui selle saad tehtud, siis on nii-öelda maha ujumine ehk lõdestus ja siis tegelikult see on trend tehtud. No, kõlab loogiliselt, ütleme niimoodi. Mm-hmm. Et, ja siis on ainult vaja ju seda teha. Et ta on ja trenni hundi loogika, jah. Jah, tundub küll nii selle jutu põhjal. Aga mina küsiksin sult seda, et mida annab sulle võistlemine ja millised on sinu enda arvates su suurimad saavutused võistlustel? Mida annab mulle võistlemine? See suure peamise põhjus ongi, ma arvan, see, et võimalus ennast ületada. Et jälle näidata nii endale kui ka teistele, et see nii-öelda trennis tehtud töö tasub ära ja et sa saad selle nii-öelda üle uhke olla. Ja parimad võistused, ütleme niimoodi, et tiitlivõistlustelt hetkel ma veel medaleid võitnud ei ole,
aga olen ka seda varasemalt öelnud, et ma arvan, ma kõige rohkem nagu uhkem olen, on see, et ma olen iga aastaga aina kiiremaks ja aina tugevamaks läinud. Et see areng on kogu aeg nagu toimunud ja see on see, mis nagu aitab sul ka edasi pushida nii-öelda. Ja see on nagu öeldakse, et spordis sa võistled ikkagi küll teistega, aga siiski ka ise endaga ja... Nii ta on, ja tundub, et sul see asi on käpas. Võib nii öelda küll, jah. Väga hea. Kui sa oled endale suutnud pähe teha juba mitmetes asjades, siis loodame, et see ka nii edaspidi jätkub. Kaua sa oled nüüd selleks paralümpiaks ettevalmistanud ja kuidas see välja näeb? Selleks paralümpiaks nüüd põhimõtteliselt ütleme, et praegusel hetkel on tõrtsu üle aasta tegelikult on ettevalmistust olnud, et eelmisel olümpial kahjuks starti ei jõudnud ja siis peale seda ma võtsin ujumisest puhkuse ja siis lõpetsin ülikooli ära ja siis läksin tööle ja siis mõtlesin natuke eluga edasi, et mida teha ja siis 2023 aasta alguses mõtlesin, et okei, et proovin. Ja nüüd praegu siis ongi tõrts üle aasta, olen siis Mart Mandliga koos treeninud. No, kõlab tõsise tööna sellisel kujul. Et oled siis ka mingit ekstra pingutad või nagu teed niimoodi, et pärast teed ja siis enne olümpiad korra puhkades ma olen täie oruga võistlustel. Praegu on ikkagi treeningkoormused on päris kõrged, et ütleme niimoodi, et nädalas on tehniliselt 12 trenni põhimõtteliselt. Et see tempo on päris juke korralik ja ikkagi nädala lõpuks oled selles mõttes võttelt päris väsinud. See on loogiline. Et. Aga küsides sinult sellel samal rajal püsides küsimuse, siis mis on su eesmärk nendel olümpiamängudel? Millist medalit ja kohta rihid, kui julged nii kaugel mõelda? Sellega on alati see ka, et kui keegi küsib, et ma ei ütle teistele välja mingid lubadusi ja me anna ka endale otseselt kunagi lubadusi, et ja põhjus selle taga on tegelikult see, et miks nii-öelda ette mõelda, et tee tööd, näe vaeva ja tuleb see, mis tuleb. Et kui ütlesid, et nüüd ma tahan kulda või ma ei tea, et tahaks finaali jõuda või mida iganes, et ja siis pärast on see pettumus nii palju suurem, et võta see, mida antakse lihtsalt. See tundub väga ennast säästav ja taaskord nagu loogiline lähenemine, et tuleb, mis tuleb ja sa oled ju selle nimel tööd teinud ja küll, küll ta siis loodetavasti tuleb ka. Ja küll ta loodetavasti tuleb ka. Meie loodame ja ma usun, et sina ju ka sügavalt südames loodad. Aga järgmisena uuriks, et kuidas sa tuled toime tagasi löökida, nagu näiteks see starti mitte jõudmine oli, et kuidas sa august välja tulid? Seal vähemalt nii-öelda, kuidas mina sellest august välja tulin, oli see, et lihtsalt öeldes, et aeg ravib haavad. Et kui ma sinna starti ei jõudnud, siis oli ikka päris valus ja ikka raske oli ikka päris pikalt. Aga see ongi niimoodi, et ütleme kohe kui juhtus, siis on emotsioon väga tugev, nädala pärast juba natukene vähem, kuu aja pärast veel vähem ja niimoodi ja lõpuks see justkui jääb nagu mineviku, millest lihtsalt tuleb õppida ja edasi minna. No siis sa oled õige strateegia nagu valinud. Ja just kui ütleme üleüldiselt, kui on sellised raskemad asjad ka või midagi sellist, et minu jaoks ongi oluline see, et korra vaata lihtsalt tagasi, et kas seal oli tõesti midagi, mida sa oleks saanud teisiti teha või ei oleks, et lihtsalt seda korral nagu nii-öelda see tagasi vaatamine on ka võibolla mingil mõne loomine. Saad võibolla sealt mõne õppetunni, eks ole, mis tahes kujul. Jah, täpselt nii. Just, väga loogiline lähenemine ja loodame, et neid auke siin väga palju ei taba. Aga ma küsin sulle seda, et kuidas aitab sind su perekond ja teised toetajad sellel teel, kus on see kord nii ja kord naa? Perekond aitab mind peamiselt sellega, et kuna mu graafik on valdavalt tihe, et ütleme nädala sees kaks korda päevas trenni ja ka täiskohaga töö, et olla nii-öelda see support team inglise keeles öelda, et tugimeeskond, ütleme täpselt niimoodi, et kodus oleks toit külmkappis ikkagi, et saaks kõhu täis ja et kui mingid asjad, et siis ikkagi saavad ka hoolt kanda ja
ja see siis nii-öelda, no mina saaksin siis keskenduda nii-öelda puhtalt siis põhjamiselt spordi ja töö tegemisele. No, mis siis tööd sa teed? Jah. Mis sinna ujumise vahele mahub? Ujumise vahele mahub. Ma olen, lõpetasin ülikoolis siis sellise eriala nagu tööstusdisain ja praegusel hetkel töötan siis pakendi disainerina sellises ettevõttes nagu Nefab. Kus siis me toodame nii-öelda just sellised tööstuslike ettevõtetele pakendeid, kujutage ette näiteks, ma ei tea, lennukimootorid ja akud ja ma ei tea kõik sellised asjad, et mitte sellised väike pudipadi, aga peamiselt sellised nagu suuremad ja keerulisemad lahendused, mis nõuvad just sellised läbi mõtlemist nii-öelda, kuidas seda saada punktist A punkti B võimalikult turvaliselt. No väga, väga põnev. Sellest saame veel pärast poole vestelda. Nii, aga mis on sinu unistused või soovid spordiala võtmes järgmise loo ajal või näiteks 5 aasta pärast? Korona õpetas suht hästi, et võta üks päev korraga. Ma ei ole väga palju, justkui sellise, noh, mingid tulevikuplaanid on justkui nagu ikka, aga suures pildis on ikkagi see, et käituda vastavalt olukorrale ja sellele nii-öelda praegusele aja hetkele, et sellepärast ma ka väga palju nagu plaane endale ei just kui nagu ei sea, et kuhugi võibolla võistlustele või laagrisse, see on ikka selline nagu plaan, aga niimoodi, et midagi nüüd saavutada või sellist, et seda ma endale tavalt tihti peale ei sea, et on jällegi see, et hoiab lihtsalt mõtte lihtsamana. Tundub jah, et siis saab nagu kõik asjad kõige paremini aetud, kui üle ei mõtle. Jah, justkui. Võttes praegu sinu kogemuse põhja. Jah, üle ei ole vaja mõelda tõesti. Jah. Aga no, natuke peab siiski mõtlema, kui ma küsin sult, et kuidas meelitada puudega lapsi ja noori paraspordiga tegelema ja kas sina näed juba kuskilt oma mantlipärijad tulemas? Võta hetk, kui sa tunned, et sa vajad seda. See on väga hea küsimus. Nii palju ma võin öelda, et praegusel hetkel ma kohe mantlipärijat ei oska kohe näha ka, aga kuidas selle meelitamine on ikkagi see, et näitlikustada nii-öelda seda väljundit, et mis sellel on, et ega minul ka ei olnud see, et ma ei arvanud ka, et ma selle paraujumise juurde niimoodi jõuan ka, et alguses oli niimoodi, et käisin lihtsalt trennis, siis järsku oli treener ütles, et äkki teeks paar võistlust kusagil siin Eestis, siis tegid paar võistlust Eestis, siis ütles, et kuule, aga nüüd äkki läheks välja maale. Ah, et siin nagu natuke meelitati võistlema. Mind just kui meelitati võistlema, jah. Aga ja, hästi meelitati. Ja hästi meelitati ja tegelikult lõpuks oligi see, et noh, just kui sul tekib sellise see kaif või see, et noh, okei, et nüüd ma võisin mingi aja võistlustel ära, et prooviks nüüd järgmine kord jälle seda uut teha, et noh, see on ka muidugi see, et kõik inimesed ei taha võistelda, et no, ja see on ka täiesti okei, okay. Et minu inimese jaoks tundub näiteks just see võistlemine sellise tore väljund, aga kui puhtalt nüüd näiteks tervisespordist või sellisest harrastusspordist rääkida, et tuleb luua, ütleme see keskkond, kus puuetega lastel on mugav ja nad tunnevad ennast just kui turvaliselt, et see on, ma arvan, see kõige olulisem punkt, et nad saaksid seal olla nemad ise ja siis sealt tekib ka see nii-öelda see rõõmutunne, et midagi, kui ma saaksin sporti teha koos teiste puuetega lastega näiteks. Et kohe ei tasu enne piitsutama hakata? Ei, kohe tõesti ei tasu piitsutama hakata, et tuleb nii-öelda see lõbu leida seal, et igal inimesel see spordis see lõbu on erinevas kohas, aga lõbu on seal kindlasti võimalik leida. No väga hea, kui nüüd teeme siin meiegi seda saadet pikalt, igaks annab erinevad soovitusi, siis saab sellise väikse nõu anna kokku panna. Et tänasest võtame kaasa, et alustame lõbusalt ja näed päris tõsised tulemused ja eesmärgid on võimalikud. Ütleme jah, see teine koht on ka see, et noh, see kommunikatsioon on võibolla see veel see teine koht ka, et noh, et võibolla, mis ma ise olen ka märganud seda, et noh, puudega inimesi on tegelikult meie seas päris palju, aga võibolla see info ei jõua nendeni või nad ei tea isegi, et üldse sellised võimalused on, et see on ka nagu üks sellise murekoht, aga noh, seal jällegi see teine koht on see, et kas see nii-öelda puudega lapse või puudega lapse vanemad soovivad seda või ei soovi ka, et noh, seal on ka natukene seda olukorda. Et... Tõsi, see on see otsustav faktor, mis selle määrab, aga samas kui ei tea ju tahta seda, mida võiks tahta. Täpselt nii ka on, jah. No, mõni lapsa või mängibki selle peale ära. Ja, et muidu vaata läheb elu võibolla ikka keeruliseks, et peabki sinna trenni viima
treenist maksma ja nii edasi. Mm-hmm. Et mõnikord on, osadel on see demotivaator nii öelda. See ka, aga loodame siiski, et neid teise suunda mõtlevad inimesi tekib aina rohkem. Ja. Ma loodan ka. Aga mis on antud spordialal see, mida sa kindlasti peaksid teadma ja tegema ja millised isikomadusi on vaja, et püsida selle juures? Ujumine on selles mõttes natuke sarnaneb nagu jooksmise ja rattasõiduga, et ta on valdavalt tuimala justkui, et sa lihtsalt sa pead seda väga tihti, väga palju tegema, eriti ujumisel on see, et see vesi on meie inimeste jaoks nii võõras keskkond, et sa pead seal nii palju viibima ja kogu aeg hommikust õhtuni seda ühte joont seal põhjas vahtida ja kogu aeg ainult seda need ringikesi teha, et ehk siis sul on tegelikuses väga palju kannatust vaja. Kannatust ja jaksu seda nii-öelda teha, aga see mõnufaktor seal taga on ka see, et sa üles ujumises saab ikka ennast nagu korralikult läbi tõmmata, ütleme. Et see rahulolu peale seda, kui sa oled midagi rasket ära ujunud, on jällegi nii erakordselt suur, et sealt see rahulolu ka tuleb. Et kui võrrelda näiteks mingi pallispordialadega või sellist, kus võibolla seal on see tiimitöö ja see on see õppis see näiteks lõbusam hetk. Võibolla ujumisel on ka just kui analüüsimisoskus, et just täpselt see, et mida ma saan paremini teha, kuidas ma saan paremini teha, kooskõlastada treeneriga ja ka ise endaga mõelda, et kus kohas on need, mida ma veel paremini saaksin teha või kus ma saaksin seda. Aga noh, see on, ma arvan, ka laialdasem teiste spordialades. See vist peaks olema, aga saame siis tõdeda, et kuigi sa pole veel kaladega sarnaselt päris veelukaks hakanud, siis sa oled siiski asjaga rahul. Mhm, jah. Võt, väga, väga põnev. Mind jäi natuke kumitama sinu lause, et vesi on inimesele no, natuke niivõrd võõras keskkond, et arvestades seda, kus me inimestena välja areneme, siis ei ütleks juhu, aga siiski sinu mõte ei ole vale. Ja. Nii et ma jään selle üle mõtlema. Ja, aga ma küsin sult ka järgmise küsimuse. Oled sa mõelnud, mida teed pärast sportlaskarjääri lõppu? Jällegi, kohe jään vastuse võlgu. Kuidas ma siin, ma eeldan, et sport minu elust ei lahku, et kuna ta on juba nii pikalt olnud, et noh, sa võid spordi nii-öelda minu käest ära võtta, aga sportlas samu seest ära ei võtta. Suurepärane. Kas see jääb nii-öelda selliseks tervisespordiks või kusagil mingi muu ala, ei oska öelda. Et kindlasti tahan ka veel oma enda erialaga edasi tegeleda ja selles valdkonnas targemaks ja tublimaks saada, et need on nii-öelda see, need on selliseks kaks asja, mida kuidagi tasakaalustada ja leida mingi koht. Kas treeneri soovi ei ole? Hinges kuskil ikin. Eks treeneril on ikka soov, et pushime veel ja teeme ja kõik, et aga noh, eks seal ole ka see, et mingi hetk tuleb lihtsalt nii-öelda selle tavalise eluga ka edasi minna, et ei saa ka nii-öelda lõpmatusse jääda sinna nii-öelda basseini, kus just kui nagu sulverdama, et eks ikkagi noh, natuke on see, et eks palka tuleb ka kuidagi teenida. Mõistlik see. Aga no vähemalt spoklase mentaliteet käib igal pool kaas. Jah, tundub nii. Et ei jääd neid kohti, kus paremini asja teha. Just. Siis on meie suuke lemmik küsimus, et mida teeksid miljoni euroga enda ja oma spordiala heaks? Miljoni euroga? No, kui aus olla, ma tean, et kahjuks sellest miljonist eurost ei ole piisav. Me teame ka. Ei ole piisav, aga suures plaanis tahaks ikkagi, see peaks nüüd mingi hetk kunagi tulevikus tulema, aga ikkagi täiesti korralik võistlusbassein Eestisse. Et praegusel hetkel meil ikkagi sellist 50 meetrist õigete standardmõõtude ja suurustega ujulat ei ole ja see tegelikuses oleks meie spordialale ujumises nii para kui ka tavaujumises väga suur samm edasi, et saaks ikkagi võimalikult head treeningtingimused meil ka siin Eestis olla. Siis ütleme, ma arvan, et see oleks juba koht, kuhu nii-öelda just kui raha anda. Et lõpeks see
spa-ujujate ajastu nii-öelda. Ja, koos eksisteerimine. Jah, see spa-ujujate koos eksisteerimine tõesti. Ja noh, aga see, et see ujula oleks hästi läbimõeldud, et siin oleks liigipääsetavus oleks normaalne ja et tõesti võiks ka ujujatega nagu läbi arutada, et mis on olulised asjad, et miks seda ujulat teha, et mitte jälle teha siukest pool liha, pool kala varianti, et neid on meil piisavalt palju Eestis, et võiks olla ikkagi üks asi, mis on ühe mõtte jaoks. Et... No loodame, et keegi, kes meid nüüd kuulab siin täna ja siis meie mõistes tulevikus või olevikus võtab selle mõtte siis endaga kaasa. Oleks väga-väga tore. No selle peale jääme lootma ja mine teha, ehk õnnestub tulevikus ühiselt ka midagi ära teha selles osas. Aga räägime siis natuke rohkem sinust endast, et kuigi sina ja sport olete niivõrd põimunud, siiski küsiksin, et kes sa oled, kus tuled ja millega veel tegeled? Olen Robin ja tulen Tallinnast. Olen Tallinnas sündinud ja elan siiamaani samas kodus, kus ma elanud olen. Tegelen siis praegusel hetkel juba nagu varasemalt mainisin, olen pakendisainer Nefabis. Enne seda käisin siis Eesti Kunstiakadeemias ülikoolis tööstusdisaini erialal ja veel enne seda siis käisin 12 aastat sellises koolis nagu Tallinna Reaalkool. Ja peamiselt tegelengi siis ujumise oma erialase tööga ja kui vaba aeg on, siis tihti peale kipub nii olema, et ikkagi satub see vaba aeg sisustatud olema kuidagi spordiga. No, et mulle meeldib väga discgolfi mängida ja teine siuke suur lõbu, mis mulle väga meeldib, on näiteks lauamängud. Et see oli ka siuke tore hobi, mis ma avastasin korona ajal enda jaoks. Ja need on siuksed asjad, millega ma väga palju siis tegelen, kui seda vaba aega üldse leidub kusagilt. Tekki sul mõni lemmik lauamäng ka, mida meeldib alati ja, mida soovitad kuuleta. Oi, no kindlasti hea lauamäng on Katan, ma arvan, et see on siuke, kui ei ole kunagi varem siukest nii-öelda natukene pikemat ja just kui jutumärkidega rõhutan siin kohal keerulist lauamängu mänginud, siis ma arvan, see on siuke esimene koht, kust alustada. Võt, saate täna siit sellise soovituse endaga kaasa, võtke ja proovige. Joo. Me ikka küsime, et selgituma sõnadega oma puudelisuse olemus, sest me oleme siiski kõigest podcast, kus inimesed meid ei näe. Veel ei näe, jah. Mina siis sündisin ilma vasaku käeta, mis on siis kuni küünarnukini. Ja see ongi nii-öelda just kui minu puue, et halvemaks või paremaks otseselt ei lähe ja nii ta ongi. Ise oled sa mis käeline muidu? Olen parema käeline, et, okay. Selles, et võibolla oleks olnud ka vasaku käeline, mine sa kunagi tea on ju, aga noh, küll õpid ümber, kui teist ei ole. mul on väga vahetu kokku puuda, et mul... oli abiste ja sõber vale, oli saanud olukas nagu sina. Ja siis ta mida abistades ikka ilmasid need asjad, mida peab teisiti tegema. Tema oli parim näide koristamine. Selleks, et asjad nagu tolm ära põhitud saad, siis sa pidid terve riiu oli tühjaks panema asjadest, siis tõmmasid tolmu ära ja siis pidid asjad tagasi panema. Tihti nagu Et temaga arvas, et ta saab kõigega hakkama, kõik ilmesid nagu siuksed eripärad. Eks neid tuleb kätte. Et võibolla küsingi korra veel täpsustuseks, et on mõni asi, mis sa tunned, et natuke on sul keeruline või sa oled nii oma eluga ja ise endaga harjunud, et ei tule väga ette? Ma üldiselt, jah, ma ei tea, kas see on ka kuidagi vanemat õpetusest tulnud või kuidagi ise on see keskkond kuidagi niimoodi mind kujundanud, et ma ikkagi üritan võimalikult palju ise hakkama saada, et ei ole kuidagi siukest, et mitte midagi teha ei saa. Eks selles mõttes ikka ole asju, mis on natukene keerulised. Liha lõikamine on kohe siuke igapäevane näide, mis on siuke
väga hea väljakutse sinna taldrikule, aga siis ma ütlen tavaliselt alati ka, et, et kui, kui ühe käega nii-öelda noaga seda liha ära ei lõike, siis ta ei ole viisavalt hea ka. väga hea. Ta on saartistele suunatelus. See on ju. Kvaliteedimärk. Kvaliteedimärk justkui. aga jah, et eks ta pigem kipub olema jah, sõike nii-öelda sõiksed väiksed nii-öelda igapäevased tegevused, et midagi sõike suurt üldiselt tegemata ei jää, et kui on ikkagi mingi suurem asi, siis üritan kas siis kuidagi modifitseerida seda või muuta nii-öelda seda, et mina saaksin seda teha või siis mingite piirangutega saan seda vähemalt teha, et, et selles mõttes ikkagi üritan teha nii asju, kui, kui mul ikkagi soovi on midagi teha, siis selles mõttes tuleb ikkagi kuidagi katsetada ja proovida. Et toote disainer läheb välja. See, võt, jah, mida sa teeksid teistmoodi? Disainiksid teistmoodi? Oh. Et sul nagu lihtsam oleks. Avastan tuled. Jah, noh, see, mis hea näide selles mõttes, et noh, miks ma seda eriala õpin, ongi tegelikult puht ka sellepärast, et, et noh, väikses saati ma juba pidin natukene alati mõtlema, et kuidas mina saan midagi teha ja et, et kuidas see ka mingi teistmoodi variant töötab, et sealt nagu väga tuli ka see põhjus, miks ma seda eriala õppima läksin. Aga mida ma muudaksin? Vot see on, see on väga hea küsimus kohe niimoodi, kui tulistad... Ei tule. No, ei, kohe niimoodi tule, lööb mõtte jumala tühjaks. No, siis sa pead selle mõttega koju minema ja, ja selle üle mõtlema, võid meile kirjaliku vastuse saata. Aga ma küsin sult, et kus sa võtad oma pauri ja mis on sinu ideaalne puhkus? Minu power, ma arvan, just kui tuleb sellest... rutiinist. Minu jaoks töötab see rutiin nagu kõige paremini, et ma tean, et mul midagi on homme tulemas ja selle pealt just kui sõidan. Et, et ma ei saaks nüüd öelda, et, et jah, et mul nagu sellest naturaalset powerit on nii palju just kui. Et see rutiin on, ma arvan, see, mis on minu jaoks see peamine punkt. No siis on hea, et ta sulle hästi mõjub. Et... Ja sama juga see sama sport, millega sa igapäevaselt kaks korda päevas tegeled, et et tunned nagu, et noh, ma ei tea, kui sa mingi aeg võibolla nii intensiivselt ei ole seda teinud, aga praegu teed stabiilselt, et tunned, et nagu on lihtsam elada? Tead, ausalt öeldes jah ja ei. Et see oma võlu on see, et jah, sa saad selle rahulolu, et, et sa oled midagi toredat teinud nii-öelda rasket trennis, aga samas on see, et sa oled ikkagi konstantselt suht väsinud. Et see on see... probleem ja noh, tulles tagasi küsimuse juurde, et mis minu ideaalne puhkus on, siis ma ütleks, et see on sõike kombineeritud versioon sõikesest aktiivsest liikumisest ja natukene ka täiesti puhkamisest, et aga ma arvan suures pildis, mis see taga on see, et tuleb korraks lihtsalt nagu puhkust anda nii kehale, ehk siis nii-öelda niisama puhata, kui ka puhkust anda ajule, et teha siis midagi sellest tegevust, mis on sinu jaoks nii-öelda mediteeriv ja mõnus. Et saaks sellestest iga argipäeva probleemidest ja muredest korraks eemale. Siis kuulduks, et sul on asi paigas, mille üle on suurem. Nii. Aga kuidas sa suhetud nagu ligipääsetavuse, vajaduse ja abi küsimisega? Võt, see ligipääsetavuse küsimus on alati selline hea küsimus, et ma tean, et see on meil suur probleem. Minu puudega just kui see nii suureks probleemiks ei ole, kuna mul on ikkagi kaks tervet jalga all ja enam vähem ikkagi saan asjad tõstetud ja tehtud, et aga ütleme niimoodi, et ikkagi Tallinnas sellega veel hästi ei ole. Et võibolla, kui me nüüd juba vaikselt hakkame täna vaid nagu paremaks saama, siis hooned on veel ikkagi väga keerulised, et noh, hea näide on ka just ujulate kontekstis, et eksisteerib selline tore ujula nagu selle ujula, et seal just kui nagu on kõik puudega inimestel olemas, aga näiteks, et pääsed ujulasse ratastooliga, pead sa minema põhimõtteliselt riietsruumis riided ära vahetama, liftiga foieesse sõitma. Ja läbi foie, jah. Läbi foie just, minema just. Siis sinna ette, et jah, see, noh, ma ütleski seda, et see
just hoonete kontekstis on ka see, et see võib-olla arhitektide õpetamine ja koolitamine on ka väga-väga oluline asi, mida tuleb teha, et mitte ma arvan selles, et nad ei tahaks seda teha või et neil ei ole soovi, vaid asi pigem on ka selles, et üks on seadused ja teised on siis see, et neil lihtsalt nad ei tule selle peale, nad ei oska sellest vaatevinklist vaadata, kuna nad ise ei ole võib-olla kokku puutunud puudega inimestega nii palju. Ja see on mõistetav ja kahjuks ka natuke liialt igapäevane, aga aga on su mingid asju silmajal, mis nagu tootedisainis närvidele käib. Ja, sinu seisukohalt. Et ta vaatab peale, no miks nii? see on jällegi hea küsimus. Ma ütleks, juba üks põhiasi on ka, mis on, et mind ajavad väga närvi tushid. Et tushid on mõrtes see, et alati on see, et igakord, kui sa pead kusagil tushi alla minema, siis kas sa nüüd pead seda nuppu keerama, kas sa pead nüüd seda nuppu vajutama, kus kohas saab soojemaks, kus kohas saab külmemaks. Need on kõik nagu mingi täielikud UFO seadeldised ja tihti peale tekib küsimus, et no issand jumal küll, et kas seda ei saaks lihtsamaks teha. Ja sama, sarnane kategooria on ka, ma ütleks, et uksed on selline tore asi, et kui peal on kirjas, et lükka või tõmba, et noh, selles mõttes need on õnneks toredud, aga kui ei ole seda silti, hea näide on see, et kus on selline klaasist uks ja mõlemal pool on justkui nagu sellised käepidemed, mida peaks tõmbama ja siis tõmbad ühelt poolt ja mitte midagi juhtu. Et see on selline tore teine selline nõme asi, mis närve ajab. Aga põhja panevad ja huvitavad sisutihedad näitad, et peab isegi mõtlema nüüd tuši otsikute peale elus kraadi võrra rohkem. Ja on nii. Uskui, ja tegelikult kolmas asi on ka. Palun. Kolmas asi on printerid. Printerid. Et mingil põhjusel need kipuvad ka olema kuidagi jubedalt nagu selle jaoks, mida nad tegema peavad nagu liiga keerulised ja arusaamatud ja väga palju on nendega jamasid ja hädasid. Ja sellega ma olen nõus. Et kuidas saata niimoodi, et mõlemal poolel on üks printitud või vastupidi, et ta on ühele poole print. Ja siis, et, siis on see, et tint on otsas ja et paperi ei kinni kuhugi ja neid hädasid on palju. Ma arvan, et kui me selle peale sügavalt mõtlema jääme, siis me veedame ikka mitu head tundi siin nende toodetega, mis meie ajusid kettesse ajavad. Nii mina küsin sult järgmise küsimuse, millest natuke on juba juttu olnud, aga mida oled õppinud ja mis tööd sa teed? Ma küsin sult seda oppi siis niipidi, kuna ennem ja natuke siin on juba sest räägitud, siis kui palju sa ise puutud kokku nende asjadega, mida sa oled aidanud siis disainida? Kas sa, noh, igapäevaselt või kuidas sa nagu... Et igapäevaselt, millega olen, et ülikoolis oligi peamiselt ikkagi see, et noh, me tegime projekte just kui selle jaoks, et nii-öelda haridust saada, et kas õppisime siis mingid tehnikaid või mingid siukseid elementaarseid baasteadmisi, et seal just kui nii palju seda siukest kokkupuudet oma toodetega ei olnud. Aga nüüd tänapäeval, kui ma olen pakendidisainerina töötan, siis pakendit on tegelikult siis noh, igal pool ja sellega naljakas asja ongi see, et muidu see pakend on ütleme suhteliselt selline valdavalt kui öelda, nähtamatu ala, et noh, kui tellid mingi toote, tuleb toode kohale, toode viskad papkarbi viskad minema ja toote jätad alles nii-öelda, et aga nüüd vaatad neid igasugused huvitavid lahendusi, mis on välja mõeldud nendes karpides ja üritad seda ka oma töövaldkonda võtta ja samuti märkad kuidagi neid kõiki seda pakendi lahendusi kordades rohkem kui varasemalt. Jah, aga siis võibolla sa oled ikkagi õige inimene selle ala peale sattunud, et oskad märgata ja võibolla tekib ka tõesti mõni parem lahendus aja jooksul, et ise endal praegu pakendite osas ei tulegi. Põlisvaenlased ei meil. No, põlisvaenlased on need täis plastiku, kus sa pead, ma ei tea, käärnidega need jõkrat pussitava, et kätte saada. Need on tõesti korralikud türnuflid. et neid ei saa kunagi lahti. Ja. Aga on su tee viinud mõnda vabaühendusest siis nagu MTÜ-sse või et kus oleksid asjatanud näiteks ülikoolis või ujumisega seoses? Väga mitte. Sel ja põhjus seal taga tegelikkuses ongi see, et lihtsalt ei ole seda justkui siukest aega kui sellist leidnud, et noh, kui oli ülikool, siis oli ülikool ja trenn ja kui nüüd on töö, siis on töö ja trenn,
et see võtab ikkagi põhimõtteliselt terve päeva enamiku ajast nii-öelda ära ja seetõttu ei ole ka nii palju justkui sellaiste ühingutega kokku puutunud. Aga tunned, et tahaksid kunagi mingis valdkonnas tegutseda? Jällegi ütlen seda, et kohe ei oska niimoodi puusalt tulistada, et see on ka täpselt kuidagi siuke, et kui see kontekst tundub õige ja et on see, kuhu ma ikkagi võibolla tahaksin sellest midagi teha, siis võibolla küll, aga niimoodi ei ütleks, et ka kindla sõnaga kohe, et nüüd kindlasti tahan minna. No sa oled nii noor mees, et sul on aega veel igale poole jõuda oma tihedate päevakavade käigus. Ma küsin sult sellise küsimuse, et kes on sinu suurim eeskuju? See ei pea olema üks inimene, võib olla mitu ka. Ja võibolla ei olegi sellist inimest. Nende eeskujudega on ka täpselt see sama asi. Ma olen ise selle peale päris pikalt mõelnud ka, et no, ma just olen seda sõpradega arutanud ka, et just kui vaadata näiteks USA, siis seal on nagu hästi see, et see peab, nagu kõikidel on eeskujud ja kõik sellised asjad, et ma just kõelda, minul nagu väga ei ole, et eks kindlasti on nagu mingid inimesi, kes mind inspireerivad, aga ma ei saaks ka öelda, et ma neid just kui nagu eeskujudena võtan, et vaata, mida nad teevad õigesti ja mis on see, mida nendelt nii-öelda kaasa võtta, aga selles mõttes kõnni ikkagi oma rada. Et, on sul mingi konkreetne näide, et mida oled kellegi üle võtnud või mõne snitti võtnud? Vaat ma nüüd ei oskagi öelda, kas ma kohe mingit snitti olen võtnud, aga ütleme niimoodi, et ka kunagine paraöö ja nüüdseks ära lõpetanud Kardo Ploomipuu, et tema on minust ikkagi peaaegu 10 aastat vanem ja ta oli nagu justkui hea näide minul spordi jaoks nii-öelda, et kuhu poole sihtida, kuidas käituda, mida teha ja see on nagu ujumismaailmas mind väga palju aidanud, et temal oli juba nii palju rohkem kogemust, nii noh, et mida minul veel ei olnud ja lihtsalt selle pealt õppida. Et näiteks see on selline üks hea näite koht. Selle põhjal saame öelda, et sul on ju täitsa olemas selline eeskujulik inimene. Eeskujulik inimene on võibolla hea parem näide just kui, et sellest suurt eeskuju nagu niimoodi ma ei oskagi. Aga eeskujulik inimene on olemas. Jah, me arvustame ka, et tuleb ikka ei saa mitte ühte eeskuju, et igalt ühelt on midagi võtta. Tuleb võtta igalt ühelt parimad tükid. Jah. Et jah, see on täpselt ka selle eeskujuga seega, et noh, kõikide tema vaadete või mingite seisukohtadega ju ei pea nõustuma, et sealt nii-öelda midagi neid vaateid leida, et selles mõttes on ju võimalik võtta, mida ise tahad. Et. Väga arusaadav. Mm-hmm. Võibolla siis oskad välja tuua, et mis enda kui õnnelikuks teeb, mis aspektid elud? Ka väga hea küsimus. No, ujumine teeb. Jah, kindlasti füüsiline liigutamine teeb mind kindlasti väga õnnelikuks, aga ma arvan, et kui sellele küsimusele sellest suuremat vastust pakkuda, siis on see, et mulle meeldib nii-öelda kasutada seda sõna sellest lauset, et it is what it is. On et, nagu on. On nagu on. Et ma ei ole nagu väga kunagi usku, et noh, see olukord, kus sa satud, see olukord on selline prooviselt välja ujuda. väga õige. et selles mõttes ja just kui sealt tulebki see võibolla see õnnelikus ka, et sul antaks ette see, mis sul antaks, aga proovi sealt välja ujuda ja kui sa suudad sealt välja ujuda, siis võibolla see teebki nagu mind just kui õnnelikuks, et sellised väiksed saavutused elus. Et see ei pea olema sellised, et nii, nüüd ma lähen võidan kusagil medali või et nüüd ma ei tea, ma saan miljonäriks või mida iganes. Et kas oli sellised väiksed pisiksed toredad asjad igapäevased, koristasin oma toa ära ja viisin prügi välja ja või olin lihtsalt tubli ja aitasin kedagi. Et need on, ma arvan, sellised asjad, mis mind õnnelikuks teevad suures pildis. Et tööta sellega, mis sul on. Juh, täpselt nii. No see kogu jutt kõlab küll sellise mehe jutu moodi, kes olümpiale pürgib, nii et taaskord võime teda, et õige inimene on õiges kohas. Ja mina küsin sult viimase ilusa küsimuse. Mida sa soovid lõpetuseks öelda? Lõpetuseks ma arvan, ütleksin seda, et
Täpselt samamoodi võtke päev korraga, ei ole vaja kuhugi otseselt tormata ja paanikasse minna, et ja ma arvan, nagu ma ka siin just lõpus ütlesin, et tundke rõõmu pisikestest asjadest, et olukord maailmas võib olla nii nagu ta on, aga see ei tähendaks seda, et ei saaks väiksid võite igast päevast võtta. No väga ilus mõte tänase saate õhtupooliku lõpetuseks meil siin, et no. Mina ütlen sulle, et suur tänu, Robin, et sa olid nõus meiega sõbralikult seda õhtud siin veetma sõbrapäeval ja meiega vestlema. Oli väga meeldiv ja soovime sulle läbi väikeste ja suurte tegevuste siis edu olümpial. Suur aitäh teile ja aitäh saatesse kutsumast. Ja, Jüri. Ma arvan ka, et tore, et tulid. Ja ma leian samuti, et igas päevas on palju toredat, mida silmus pidada. Ja. Just, olen härrastega nõus ning ütlen omalt poolt lõpetuseks, et kuulake kindlasti ka siis järgmist tõelised võitjad podcasti osa, kus saatejuhi rollis on taas Indrek Peterso ning meiegi kohtume teie Keetri vahendusel taas kord märtsikuus. Tõelised võitjad podcast valmib aga jätkuvalt Eesti Paraolümpiakomitee ja Delfi koostöös ning saate valmimist toetab Malta Ordu sihtasutus Eestis. Kohtumisi! Tõelised võitjad on need, kes nihutavad takistuste kaugemaid piire.